Allah, geuangkat. Sebab bang ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong bang, oh agak meukarat taibadat bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagèe nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sabab kon peulaén doh enteuk lôn peubrôk si nyoe, lôn peugèt si jéh, lôn peugèt si jéh, lôn peubrôk si nyoe, enteuk desya lôn ngon ureueng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepadamu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureueng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureueng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan nyoe Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut trôn rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan Cut sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalahnya ka maté, keupeue adoe ih. Kan? Maka ureueng tuha nyoe bunoe supaya ibadah jangan terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureueng tuha nyoe lheueh asar trôn keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue bang, bang? Ureueng tuha nyoe ibadah siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon bang ade. Malaikat mantong nyang ék-ék trôn rot nan, ék-ék trôn rot nan, kagum kepada ureueng tuha. Oh. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureueng lagèe nyoe taat, oh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon acut, oh, teungoh sujud. Baru lagèe nyan cit lôn kuék baroe kan teungoh sujud cit lôn trôn baroe pih teungoh sujud cit, kemudian ék sijih baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat yang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua yang na di alam malakut, kagum bak ureueng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba jalan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Tampuk. Kai piôh lé peue-peue ikot. Kai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hambaku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagèe ureueng tuha nyoe taat bak droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak dan ban bandum, ureueng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilèe Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet. teubiet dari lam pulo nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensolatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu. Luar biasa Jibril. Tapi Muhammad, kong geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keu jih tukang protes Allah teungoh di akhirat. Protes bagaimana Jibril? Nanti di akhirat Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi. Jadi abang dua ban bandum singoh di padang mahsyar bang. Nyoe lagèe nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watèe nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagèe karéng lam umpang. Mata mandum watèe tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagèe nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watèe geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe, kheun malaikat. Oh, kon lagèe Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureueng ateueh tanyoe mandum bang, bak watèe nyoe pikiran tak menentu, keadaan hana meuteuntèe tanyoe, dalam keadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe bang tateupeue desya tanyoe bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe latih cit kana hana seulamat, dono cit oh hana seulamat, oh seumayang hana puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Eh seulamat kadang oh, eh seulamat. Can anybody out there hear me?